in OKFM Naga. Bareta, alas 7. Ang sa indong para Bareta. Si Ron Eno. Magatugang Webes kitangunyan, pizza 15 kan bulanin Hulyo. Kuya headline sa lado lokal. Vice Mayor Biyong Panuelos kan San Jose. Biga desisyonan ni na perpetual disqualification. Dating Kapitan Abel Flores kan Bilaor naglipat na. Bapang headline sa lado lokal. Biyahe kan na bus paduman sa Manila, di nagdagan. Quarantine. Okay man pinagkahalat na modified general community quarantine. Sa syudad ning Naga i-anunsyo ngunya na aldaw. Samantala sa lado kan showbiz. Herlin Budol, okay man nabistado sa Hipon Girl. Nag-TikTok. Nangani siya nang ipahiling na bako siyang bados. Yan ang showbiz. Asin man headlines. And headlines na yan, atod sa Indokan Rice Coffee 14-in-1 + 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1 + 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta, alas 7. Yabanan ta sa lado teknikal, Ferdinand Losada, ini po ang sendong lingkod si Ron Enon. Uy na detalya sa inutunta sa lado lokal. Big desisyonan ning perpetual disqualification. Bot sabihon, dahil na siya pwedeng magkatukaw sa ano man na posisyon sa gobyerno si Vice Alcalde Biyong Panuelos. Kung iyan na dagos ng madesisyonan, asin na dagos na siyang daogon sa sayang kasong pinag-aatubang. Matatandaan, haloy ng panahon kan nasinda sa kampahan ni na kasong serious illegal detention kan na panahon na daininda paluwason. Si mga kalyado kan na panahon ni Congressman Arnie Pentabella, asin kan panahon na nagkandidato si Aga Mulak. Kadakol nin mga politiko na nagkaduman na nakasuhan ning serious illegal detention sa kudnang nagdorag-dulag tangan sa nang day dakupon kan mga polis. Kadakol nin mga politiko o mga local official kinababalihan kan mga opisyal sa Banuangkan Goa asin man sa Banuangkan San Jose. Nakuan na informasyon kan OKFM asin man na PBN na TV5 sinda pinagdesisyonan na sinda piga desisyonan ning perpetual disqualification pagkatapos na dahil sinda nag-file ning leave of absence. Amyantras na sinda nag-aako sinakan na sendang bulanan na sweldo sa kanya-kanyang mga local government unit. Kung kaya niya naging rason kung natano sinda pinag-desisyonan. Alagad sinda pigatataunan pan pagkakataon na makapag-apil. Alagad kung sinda dagos ng dimalason,
sa nakapalaman sa lay kung igwa kaning perpetual disqualification dahil ka makakatukaw sa ano man na posisyon kung kaya komplikado na magpadagos pa ka na sa indang pagkandidato. Matatandaan, salong example na igwanin na kandidatong alkalde digdi sa Camarines Sur ang nagkandidato na siya guminana alagad igwasin na perpetual disqualification. Kung kaya dahil man siya nakatukaw, ang maswerteng pinalad na magtukaw ang alkalde o na alkalde, iyon ang ganang Vice Mayor. Inan na pwedeng aboton ni Vice Mayor Biong Panuelos kan na banuang kan na San Jose o limang kan na sinapo kaning kaso. Ang perpetual disqualification salong pinakamagabat na desisyon ini sa salong local government official kapag igwa ka kani automatic ay ka na pwedeng magatukaw sa anuman na posisyon sa gobyerno. Alas 7. Oras na ni kununtan na linya ni Carlo Baldosa. Carlo, good morning. Yes, sabi Aaron, maray na pagkaga sa mga parantabay. Yaong kita mga naligi sa Banuan kan Pili Camarines Sur, partikular na sa Barangay La Purisima, tanagkakaigwa mo niyan na Ron, magkakaigwa mo niyan ng distribusyon ng mga bulong, mga pagkakan, digdi sa mga taga Barangay La Purisima. Actually, ini mga taga Pili ini, bilog na Banuan kan Pili, ayon sa panginut kang ako Bicol, siringman sa karahing buot ni Senador Tristan Hontiveros. So Ron, makakaulit ang unyan si Ma'am Sally Luces sa kataigwa niya na pagkaga. Agaran ta siya ng kadikit na impormasyon katakot yan na sabi na aktibidad. Ma'am Sally, good morning. Si Ron Enan po, 97.5 of FM NAG. Yes, Ma'am Sally, good morning. Good morning Ron, and good morning din sa mga paranawag mo yan na Opo, sa kalamang kan lalo na kan mga tagapili, ano po ang activity kan ako Bicol and kan sa tuya pong bisita dyan po sa La Purisima sa nasa Binang Banuan. Po. Ngayon na pagkaaga, nagkakaiba po kaming mobile health clinic na kung saan iba pong medical mission initiated by Senator Risa Hontiveros in partnership with the Bridges of Benevolent Initiative Foundation Incorporated and Ako Bicol Parties, headed by our Congressman Saldico and Congressman Pidong Garbin, wherein may free laboratories po digdi, X-ray, blood chem, ultrasound, and ECG. Opo, so isay ang mga recipient kayan tabi, ma'am? Ang recipient kayo ni taga Pili Camarines Sur, digdi sa Pili Camarines. So, bali kasi ang target beneficiaries is only 300 recipients. Kasi pandemya ngunyan, di man po pwede kasi ang mass gatherings, and then digdi by schedule po sinda kasi ang mapa-x-ray po is 100, ito pong mapa-blood chem 110, ultrasound 40, and ECG 60. So bali 300 recipients po ini na nag-start na po kasi bago pa po mga alas 6:30. Yan na po digdi ang team pang Ako Bicol ni Senator Risa and itong Bridges of Benevolent of Initiative Foundation Incorporated. So ano yan na activity na yan? Sa Banuan lang kan pili o igwa pa ning ibang mga munisipyo na pwede manginabang kayan? Hindi, Banuan lang po ininong Pili Camarines Sur. Dahil na nag-invite kay ibang munisipyo digdi sa Camsor kasi may schedule din po ang Ako Bicol sa July 17 sa Libmanan, sa Bahay Libmanan, Camsor. July 17 po yan. Di man po makakayanan kasi na itong mga kataraid na mga munisipyo i-invite pa kasi nga limited lang. So bali 300 lang po ang mabibenepisyorahan ng kaining medical mission or mobile health clinic kasi nga po bawal man po ang sobrang dami ng tao. So kaya niyan na schedule sa kada munisipyo po? Hindi po, dalawa lang po kasing digdi sa Camsor. Actually, pangatlo na ini sa Camarines Sur kasi tapos na po kami sa Iriga City. Bali 36 po ito na barangays na natawaning medical assistance or laboratories digdi sa Iriga. And ganyan po digdi naman sa Pili. And sa July 17 sa Libmanan. Yes, so, ma'am. Opo. Lang po. Last na lang, sisay na representative from Ako Bicol at maabot yan. Actually, kami lang as staff, as media political affairs officer and
kaibanan taman po ang mga heads hindi po sa Ako Bicol and the staff of Senator Risa Hontiveros. Staff na lang po ang gabos na nag-iikot kasi nung launching nung July 4 po sa Bangkirohan, Legazpi City, yaon po si Senator Risa Hontiveros mismo and si Congressman Saldi po. And even in Iriga City, sa launching po, yaon po si Senator Risa Hontiveros. So nagbalik na din po siya sa Manila para gibuhon naman ang sa iyang trabaho para bilang isang senator. And ang mga staff na po ang nag-aasikaso kasi 11 po ining sites na pig-ikot po kang ining mobile health clinic. Ang objective po kay ni irani po ang arog kay ining medical assistance sa mga kababayan sana. Dahil po nagduduman sa mga hospital dahil takot dahil sa mga hospitals po niyan ang naka-attention po sa COVID cases. So para sa mga kababayan na nangangaipong maaraman ang sa ilang mga kailang. So, inilarani po ang RTNing programa para makapag-free laboratories po sindata. Siyempre, may kamahalan man po talaga ang pagpamedical. Thank you very much, ma'am, and good morning. Good morning din po. Thank you so much po. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog ba? Thank you po. So yun po tabi Ron and ang pagkipag-ulit aking mga talilusas hindi na pagkaaga. At sa nantabayan naman tatibaad man traduta si Kapitan Ola Amiga kan Barangay La Purisma Pili Camarines Sur. Action Barata para sa 97.5 o kay Naga asin TDN TV5. Sa action man, ako po si Carlo Baldo sa gusto ko, okay ka. Iba pang detalye sa mga tugang sa lado lokal. Kumpirmado ng naglipat si dating Kapitan Abel Flores, aki ni dating Alkalde Roger Flores kan nabanuang kan Milaor. Ini pagkatapos na si incumbent Mayor Anthony Labas Reyes ang maglipat na sa kampo na dating kinabibilihan ni Abel. Yun ang Team Andaya nangunyan ko na po doon Andoyog Local Party. Matatandaan si incumbent Mayor Anthony Labas Reyes kan enot ng mahiling nakaulay-ulay niya si dating Congressman Rolando Andaya sa kung na mag-desisyon nining maglipat na asin mag-iba na sa pinagapod na Team Andoyog. Kutaan na pinaggigibuhanin na pagi na magkaibanan alagad talagan may lamat na ang pagkakaintindihan kan ambos lados. Okay man kan kampo ni Abel Flores, asin man kan kampo ni incumbent Mayor Anthony Labas Reyes. Ang mayong kaplano-planong magkakandidatong alkalding si Vice Mayor Sinin Bermas, ang naobliga may maning ibang pwedeng magdalagan sa kampo kan Team 1 Kamsur. Biga konfirma mismo sa OKFM asin man PBN TV5 kabalinas ki dating bokal Ernie Verdadero na si Abel Flores iyon na ang magiging opisyal na running mate ni Vice Alkalde Senen Bermas na iyon masabat sa incumbent na mayor. May paning malinaw kung si Simon ang magiging running mate ni Anthony Labas Reyes sa masunod na eleksyon sa masunod na taon. Ikahalat na sanaan na formalmenteng anunsyo ninda Abel Flores sa sinman na Sinin Bermas nyantras na lakop naman ini sa mga barangay opisyal sa sinambit ng Banwaan. Ninhulikan na madugong aksidente duman sa Tagkawayan, Quezon. Liwat na hinagad kan local government unit digdi sa siyudad ning Naga na madagdagan ning kadagdagan nin biyahe nin bus paduman sa Manila, vice versa. Ang DLTV ko. Yun na enot nang nagbukas kan na sendang biyahe kanakaging bulan. Alagad sa aga, igwana ning extra bus na mabiyahe. Sa pinagkapaluwas na anunsyo, July 16, 2021, magkapon duman sa PTEX, maghali alas 7 nin na pagkabanggi. Asin ipinag-anunsyo na kani ang mga hotline na kabalinaan sa indang Facebook page sa internet. Yan tanto sa ibang lugar digdi sa Bicol, ang Ilabel Tours sa Philippines Incorporated nagpaluwas man ning anunsyo na magkakaigwa sinda ning biyahe alagad maghahali duman sa Castilla, Bukal-Bukalan, Sorsogon. Sa Huban, Bacolod, Gulang-Gulang, Irosin, Matnog, asin man Magdalena. Mga ordinary bus na ini
Amyan ras na kinakipuan na sunodon an guidelines na pinapasunod kan IATF na di pwedeng magpalahapit-hapit o mag-pick up ni na pasahero imbes si mga hali sa naduman sa terminal. Ang lakdang na ini, pigasabi na maging dakulang bagay. Kanganing si ibang mga may plano na magbiyahe pa Manila, dahil na mapilitan pang magsakay sa van. Delikado kung magsakay sa van, lalo na kung dai bistado ang pinagsasakayan. Na kung nagkakaigwaning aksidente, mayo man lamang ning insurance na pwedeng abuton. Tiyan kan na sinapo kan mga nagsakay sa van na naembwelto sa madugong aksidente, anumang gadan, duman sa Tagkawayan, Quezon. Ayuda o tabang kan Eagles digdi sa Naga, aakuon resibihon kan LGU Naga Ngunyanal daw. Ang kompletong detalyes magali kay Hildy La Cruz. Hila, please kamin. Nakatalaan na resibihon mo niya na pagkaaga ni Alkalde Nelson Ligacion kan siyudad ng Naga asinman ang sa mga pag-iriba sa lokal na gobyerno kan siyudad. Ang donasyon kang Fraternal Order of Eagles Region 5D sa panginginot ni Mr. Vic Avila na ang President Emeritus Federation of the Philippine Eagles Club Incorporated. Ang sarong brand yung 2021 model Suzuki Utility Van para sa Barangay Concepcion Grande, Kansyudad ng Naga, 82 na barangay patrol bike para sa 27 barangay Kansyudad, 78 units ng Baufing Portable Tower Radio para sa 26 na barangay, apwera sa barangay kang Concepcion Grande. Ano na siya na inihali sa Karahimboot kang grupo kan mga Agila, partikular na ki Eagle Marlon Fidel D. Bungay Jr., na Regional Advisor kan Northern Mindanao Region 1, Cagayan de Oro City. Labi-labi man ang naging pasasalamat kan liga kan mga barangay sa panginot ni ABC President Dodit Beltran sa pagresibin ninda kan doon na ini ana turnover gigibon sa City Hall Compound ngunyan na alas 8 ning pagkaaga. Action Barita sa OKFM PBN TV5, ini man si Action Man Hildy La Cruz. Gusto ko, okay ka. 22 minutos makalampas ang alas 7. Inako mismo ni Alkalde Nelson Ligacion sa OKFM masinman na PBN na TV5 kan na subanggi na sa iyang na-discovery na plano palang kuta na kan IATF o kan Palasyo Malacañang iyo na i-extend ang Modified Enhanced Community Quarantine status kaya na sudad ng Naga sagkod sa katapusang kan Hulyo. Bot sabihon na another 15 days na naman. Kan matunugan iyang kan na City Hall, tulos na nagpadara nin appeal sa IATF na kung pwede i-reconsider naman ang sendang rekomendasyon na ibalik na sa Modified General Community Quarantine Status ang nasyudad. Kan subanggi nag-meeting ang local IATF asinman ang Incident Management Team aning halaton kung ano ang komunikasyon na mahali mismo sa Malacañang asin kung ano ang mababa na kasuguan kan IATF na magiging kamugtakan na naman sa syudad. Alagad na kan subanggi sinabi ni Mayor Ligacion halos sabay-sabay nangangadyi ang mga miyembros kan IMT na kung pwede paunrang kan na Palasyo Malacañang. Sinabi pa kanina baliktad na lugudan na sitwasyon. Kung kan panahon na inot pa sinang magbutwaan na COVID, agad kan Naga na kung pwede ideklara sa MACQ ang syudad, alagad ay tinatao. Ngunyan lugod baliktad na sitwasyon. Agad ngunyan kan Naga ibabaan na quarantine status kan na syudad sa Modified General Community Quarantine tangan sinang mabawasan ang sobrang higpit. Anak lang kaya sa mga tindahan ngunyan nagareklamo na sinda nalulugi na bilang pagkasunod sa kasuguan kan IATF pasinman kan Incident Management Team. Sa SM sana dakulang kulog payo kan mga may tindahan lalo na si mga kakanan ang nakasuguan hali mismo sa IATF National na dapat solamente solo sa ng tao ang magtukaw sa dakulaw na lamisa. Bagay na yun naging rason kung taano didikit na sana ang nagkakakan lalo na sa food court cam SM. Dumang kita sa syudad kan Legazpi, ipinalingkan na Department of Health Bicol an ultra-low temperature freezer. Pinagabakal ini. Asin ipinagkatao sa City Government of Legazpi.
Pinapasubli muna kan the Department of Health Bicol asin man kan CHD an cold room pinagataw kan sugma an ultra low freezer na yuan na magiging sarayang kan na Pfizer vaccines asin gagamiton kan LGU Legazpi sa kabalinaan na bilog na Bicol region. An freezer pigasabi na pwedeng mag-producer nin temperatura abot na magsakat sa 99 Celsius o kay man pwedeng magtago nin 140,000 na mga vials na mga vaccines. Ang ultra low temperature freezer ini pinag-required kan Pfizer ang isa ng iyuan na pagtaguan sa sumada iguaning total na 2,400 na dosis kan Sputnik 5 naman o kay man Gamaleya ang pinag-deliver sa syudad kan Legazpi o naman mismo sa probinsya kan Albay. Tan Bicol Region iyo man ang magiging pilot rollout sa BRTTH sa sinman syudad kan Legazpi. Ang Gamaleya o kaya man Sputnik 5 biga sasabi na iyo man ang pinaka enot na bulong na sagod sa ngunyan mayo pa nakatesting nin vaccine kung ano man talaga ang epekto kani sa sisay man na matudukan. Samantala mga tugang sa lado na kita kang showbiz. Dito sa pitong Mga tugang sa tuyang showbiz kunya na aldaw, kasaysayan na pinasa na ni Willie Revillame. Grabe siya. An sa iyang katuninungan mapadapit man sa chismis o kaya mga naglalakop na fake news sa social media at sa kanto na nabadosan niya si Hipon Girl. dito ay nagkuumpo Si Hipon Girl o kaya man mas bistado sa tunay na pangalan na Herlin Budol. Inot nang pinag-chichismisan kan mga chismosang mga reporter duman sa Manila. labis walang Kung tano bigla na sa nang day na hihiling sa telebisyon si Miss Hipon yoso at sa buhay na na sinasabing ini pinabakasyonan ni Kuya Will. kumpi ko ng Ta siya sinasabing nabadosan ta nagkigwapalan sindaning sikretong relasyon. ito ay hindi Alagad ang reaksyon kan duwa sabay na ipinaluwas sa social media ta si Helen o kay man si Hipon ipinaagi sa iyang pag-TikTok ang pagpapaliwanag na fake news ang naglalakop na baretang Siabados. Sulot kanian tupis na halos hiling naan imposible mga masiselan na parte ni Herlin Budol. Siya pala na yaon sa laog kan condominium ta naka-lock-in taping siya. Tapigkatawanan siya pagkakataon ni Kuya Will na makagibonin pelikula. ito ay hindi Usong-uso kaya ngunya na kung ikamagibonin na pelikula, dahil ka dapat magluwas sa mga hotel o kaya man condominium na sa endong pagdadagusan. O kaya haralawig gining dahil na hiling nangyaring insi sa hapon-hapon na programa ni Kuya Will. Sa pagpahiling kani sa pagimangkan na TikTok, dinaog-daog pa kanian aking huna mo kinukuluganin na tulak. Ipinapahiling na plat an sa iyang tami. An sa iyang tulak na nagpapahiling na dahi siya pados. Yan trastantong si Willie Revillame nakiulay man sa publiko na kung pwede dahi maggibonin sa lang mga istorya na makahirak man sa aki. Si Herlin Budol inot nang nagsabi na imposible ang bagay na siya mabadosan ni Kuya Will. Na si Kuya Will palan mayong hilig sa mga hubin. Ang trip ko niya ni Kuya Will ta siya nag-iedad sa 60 anyos na.
kumbakong balo o mga suway sagom. Sa tabi ng Asin na dapat nag-iedad mga 50 anyos naman. alalam. Na nahihirak subot si Kuya Wilco na sa iyang nagiging karelasyon hoben. Bilang pagpapatunay, ang mga na-involve ngunyan ki Kuya Will, iyon ang artistang medyo korupos na nai-invuelto sa saya. Kasubot ay gwasindaning sekretong relasyon. Mayong iba, iyon sa iyang barkadang Ito ay hindi si Chris Aquino. na pag-uusapan lang. Yan mga tugang ang satuyang showbiz. Grabe siya. Meron tao Yan po ang mga nagbabagang informasyon ngunyan aldaw. Lado Technical, Ferdinand Losada, ini po sa indong lingkod si Ron Enon. Salamat kan sa indong pag-antabay. Yan ang katalipunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asin karawan, sa Bareta Alas 7. Bareta Alas 7.